Les complaintes. Prélude autobiographique. Soif d'infini martyr. Extase en théorème. Que la création est belle, tout de même. En voulant mettre un peu d'ordre dans ce tiroir, je me suis perdu par mes grands 20 ans, ce soir de Noël au gras. Ah, dérisoire créature, fleuves à reflets, où les deuils d'unique ne durent pas plus que d'autres. L'ai-je rêvé, ce Noël où je brûlais de pleurs noirs un mouchoir réel, parce que, débordant des chagrins de la terre et des frères soleil, et ne pouvant me faire aux monstruosités, sans but et sans témoin du cher tout, et bien las de me meurtrir les poings aux steppes du cobalt sourd. Ivre mort de doute, je vivotais, altéré de Nil, de toutes les citernes de mon amour. Seul, pur songeur, me croyant hypertrophique, comme un nageur au mouvant bosquet des savanes sous-marines, j'avais roulé par les livres, bon misogyne. Cathédrale anonyme, en ce Paris, jardin obscur et chic, avec son bourgeois de Jourdain rêveur, ses vitraux fardés, ses vieux dimanches, dans les quartiers tannés, où regardent les branches au-dessus des murs des pensionnats, et ces ciels trop poignants à qui l'Angélus se fait assez. Paris, qui, du plus bon bébé de la nature, instaure un lexicon meule cousu de ratures. Bon breton, né sous les tropiques, chaque soir, j'allais le long d'un quai, bien nommé mon rêvoir, et buvant les étoiles à même. Ô mystère, quel calme chez les astres, ce train-train sur terre. Est-il quelqu'un, vers quand, à travers l'infini, clamé l'universel lama sabachthani? Voyons, les cercles du cercle, en effets et causes, dans leur incessant vortex de métamorphose, sentent pourtant abstraits ou, me foi, quelque part, battre un cœur simple, ou veiller un regard. Oh, qu'il n'y ait personne et que tout continue, alors j'ai une info, sans raison, sans issue, et depuis les toujours et vers l'éternité. Comment donc quelque chose a-t-il jamais été? Que tout se sente seul pour qu'il se tue, draguant les chantiers d'étoiles, qu'un cri se rue, mort en ballant en ses linceuls, au clapotis irrévocable, ces sols d'impôts abrutis. Que l'espace est un bon le cœur, et vomisse le temps nul, et ce vin en geyser de justice. Lyre des nerfs, fille des harpes d'idéal, qui vit briller au soir d'exil, sans penser à mal, redevenez plasma, ni témoin, ni spectacle. Ultime vibration de la débâcle. Et que jamais soit tout, bien intrinsèquement, très hermétiquement, primordialement. Ah,
le long des mondes de la conscience, où la passion des mondes studieux tend sens aux orgues des résignations idéales, aux Galatées, aux pommiers de l'Éden natal. Martyr, croix de l'art, formule, fugue douce, Babel d'or, où le vent soigne de bonne mousse. Monde vivotant, vaguement étiqueté de livres, sous la céleste éternité. Vanité, vanité, vous dis-je. Oh, moi j'existe, mais où sont les nerfs de ce psalmiste? Minuit un quart, quel bord te voit passer, et puis, aux nuits anonymes, aux mers lumineuses, et puis, qu'il doit agoniser d'étoiles éprouvées, à cette heure où Christ tenait son feu pour leur couver, mais clamant, ô mon Dieu, tant que vers leur ciel mort, une flèche de cathédrale pointe encore des polaires surplis. Ces terres se sont tues. Et la création fonctionne têtue. Sans issue, elle est tout. Et nulle autre, elle est tout. X en soi, soif à truc, aux nuits du mois d'août, sans le mot, nous serons revenus ô mater, puis tes sœurs, et nunc in semper, amen, se taire. Je veux parler autant, criai-je. Oh, quel engrais anonyme! Moi, mon sacré cœur, j'espérais qu'à ma mort, tout frémirait du cyprès à l'hysope, et que ce temps déraillant tomberait en syncope, que, pour venir jeter sur mes lèvres des fleurs, les soleils très navrés détraqueraient leur cœur, qu'un soir du moins, mon cri me jaillissant des moelles, on verrait, mon Dieu, des signaux dans les étoiles. Puis fou devant ce ciel qui toujours nous bouda, je rêvais de prêcher la fin, non d'un Bouddha, pas le mutilé d'un qui même me suive. Faisant de leur cité une unique Ninive, menez ces chers bourgeois fouettés d'Alléluia au saint sépulcre maternel du Nirvana. Maintenant, je m'en lave les mains. Conséquence vitale. L'argent, l'art, puis les lois de la France, vermis somme, pulvis es. Où sont mes cerfs d'hier et mes muscles de demain et le terreau si fier de mon âme? Où donc était-il il y a 1000 siècles? Et comme incessamment il file, anonyme. Et pourquoi donc, quelconque loi, et que tout, l'être et forme, seul Brahma est tout un en soi. Ô robe, ô cannelure, à jamais esthétique, où grimpent les passions en grappes cosmiques, ô robes de Maya, ô jupes de maman, je baise vos ourlets mortels infiniment.
je sais. La vie, outrecuidante, n'est qu'une trêve d'un jour au bon repos. Moi, ma trêve, confiant, je la veux cuver au sein de la conscience. Dernière crise. 2 semaines errabondes, en tout, sans que mon ange gardien me réponde. Dilemme à 2 sentiers vers l'Éden des élus. Me laisser éponger mon moi par l'absolu, ou bien élixirer l'absolu en moi-même. C'est passé. J'aime tout, et mon mieux que tout même. Donc, je m'en vais flottant aux orgues sous-marins par les coraux, les œufs, les bras verts, les écrins, dans la tourbillonnante éternelle agonie d'un nirvana aux danaïdes de génie. Parfum défunt, fondant sur une langue, morte, mourante, ivre morte, et la conscience unique que c'est dans la sainte piscine ésotérique d'un lucus à huis clos, sans pape et sans laquais, que j'ouvre ainsi mes riches veines à jamais. En attendant, l'homme mort nouvelle, sans mystère, lors quoi l'usage veut qu'on nous cache sous terre. Maintenant, tu n'as pas cru devoir rester quoi? Eh bien, un cri humain, s'il en reste un, pour toi. Complainte propitiatoire à l'inconscient. Ô loi, qui êtes parce que vous êtes, que votre nom soit la retraite. Elle, rampez vers elle d'adoration, ou que, sur leur misère humaine, je me vautre. Elle m'aime infiniment. Non, d'occasion. Sinon moi, ce serait infiniment un autre. Oh, que votre inconsciente volonté soit faite dans l'éternité. Dans l'orgue, qui par déchirement se châtie, croupir des étés sous les vitraux en longueur. Mourir d'un attouchement de l'Eucharistie, centrer un crucifix maigre et nu dans le cœur. Que de votre communion nous vienne notre sagesse quotidienne. Ô croisée de mon sang, transporter les cités, bénir la Pâque universelle sans salaire, mourir sur la montagne, et que l'humanité, aux âges d'or sans fin, me porte en scapulaire. Pardonnez-nous nos péchés, nos cris, comme étant d'à jamais écrits. Crucifiez l'infini dans des toiles comme un mouchoir. Et dire, oh, l'idéal, sais-tu, formuler tôt, en fugue sans fin, dire l'homme, être l'âme des arts, à zone que veux-tu? Non, rien. Délivrez-nous de la pensée, lèpre originelle, ivresse insensée, radeau du mal et de l'exil. Ainsi soit-il.
Complainte du fœtus de poète. Blasé, dis-je. En des vents, déchirer la nuit gluante des racines, à travers maman, amour tout d'albunine, vers le plus clair, vers l'âme et riche étamine d'un soleil levant. Chacun son tour, il est temps que je m'émancipe, irradiant des limbes mon inédit type. En avant, sauvé des steppes du mucus, à la nage, tété soleil, et sous de lait d'or, bavant, dodo à l'essaim d'horloteur des nuages, voyageurs savants. Ah rêve, que veux-tu? Là-bas, je vivrai dupe d'une âme en coup de vent dans la fraîcheur des jupes. En avant, dodo sur le lait caillé des bons nuages dans la main de Dieu, bleu au milieu vivant, au pays du vin viril, faire naufrage, courage, là, je me dégage. Je commencerai le front vers l'Orient, sous les baisers, sous les espèces des baisers inconscients. En avant, cogne glas des nuits, filtre, soleil solide. Adieu, forêt d'aquarium qui me couvant avait mis ce levain dans ma chrysalide. Mais j'ai froid. En avant! Ah, maman! Vous, madame, allaitez le plus longtemps possible et du plus seul de vous, ce pauvre enfant terrible. Complainte de la lune en province. Oh la belle grosse lune, oh la belle pleine lune, grosse comme une fortune. La retraite sonne au loin. Un passant, monsieur l'adjoint. Un clavecin joue en face. Un chat traverse la place. La province qui s'endort. Le piano claque un dernier accord et ferme sa fenêtre. Quelle heure peut-il bien être? Calme lune, quel exil, faut-il dire, ainsi soit-il. Lune, ô dilettante lune, à tous les climats communs, tu vis hier le Missouri et les remparts de Paris, les fjords bleus de la Norvège, les pôles, les mers, que sais-je? Lune heureuse, ainsi, tu vois, à 7 heures, le convoi de son voyage de noces, ils sont partis pour l'Écosse. Quel panneau, si cet hiver elle eût pris au mot mes vers. Lune, ô vagabond de lune, faisons cause et mœurs communes. Ô riche nuit, je me meurs, la province dans mon cœur. Et la lune a, bonne vieille, du coton dans les oreilles. Complainte de Lord Pierrot. Au clair de la lune, mon ami Pierrot, filons à la lune, présidez là-haut. Ma cervelle est morte, que le Christ l'emporte. Béons à la lune,
la bouche en zéro. Inconscients, descendez en nous par réflexe, brouillez les cartes, les dictionnaires, les sexes. Tournons d'abord sur nous-mêmes comme un fakir. Agitez le pauvre être avant de s'en servir. J'ai le cœur chaste et vrai, comme une bonne lampe. Je suis en taille douce, comme une estampe. Vénus, énorme comme le régent, déjà se pâme à l'horizon des grèves. Et c'est l'heure, ô gens nés casés, bonnes gens, de s'étourdir en lontrille de rêve, corrivantes, aux 4 vents tous les draps, disloquent tes pudeurs, abat les lignes. En costume blanc, je ferai le signe, après nous le déluge, ô Maléda, jusqu'à ce que tournent tes yeux fiévreux, que tu grelottes en rires affreux. Bas, enlevons sur les horizons fades les menuets de nos pantalonnades. Tiens, l'univers est à l'envers. Tout cela vous honore, hors de Pierrot. Mais encore, qu'une, d'elle-même au moins, un beau soir subvenir, ne voyant que boire à mes lèvres ou mourir. Je serai, savez-vous, la plus noble conquête que femme au plus ravie du rêve n'eût jamais faite. D'ici là, qu'il me soit permis de vivre de vieux compromis. Où commence, où finit l'humaine ou la divine dignité. Jonglons aux vérités. Pierrot s'agite et tout le mène. Laissez faire, laissez passer. Laissez passer et laissez faire. Le semblable, c'est le contraire. Et l'univers, c'est pas assez. Je me sens ayant pour cible adopter la vie impossible, de moins en moins localisée. Tout cela vous honore, Lord Pierrot, mais encore, il faisait si chaud, si sec. Voici qu'il pleut bergère. Les pauvres Vénus bocagères ont la roupie à leur nez grec. De moins en moins drôle, Pierrot, c'est mal son rôle. J'ai le cœur triste, comme un lampion forain. Bah, j'irai passer la nuit dans le premier train, sûr d'aller la vie entière, malheureux comme les pierres, sûr d'aller la vie entière, malheureux comme les pierres. Complainte du soir des comices agricoles. Deux royaux corps ont encore un duo aux échos. Quelques fusées reniflent s'étouffer là-haut. Allez, allez, gens de la noce, qu'on s'en donne une fière bosse. Et comme le jour naît, que bientôt il faudra à 2 bras peiner, se recrotter dans les labours ingrats. Allez, allez, gens que vous êtes, c'est pas tous les jours
jour de fête. Le violon incompris pleure au pays natal, loin du bal. Et le piston tente un appel vers l'idéal, mais le flageolet les rappelle. Et allez donc, mâles et femelles! Un couple erre parmi les rêves des grillons. Au sillon, la fille écoute en tourmentant son médaillon. Laissez au corps de chasse, puisque c'est le sort de la race. Les beaux corps sont morts, mais cependant qu'au loin, dans les foins, crèvent de rêves niais, sans mère et sans adjoint. Peintez, dansez, gens de la terre, tout est un triste et vieux mystère. Ah, le premier que prit ce besoin insensé de danser sur ce monde enfantin dans l'inconnu lancé. Ô terre, ô terre, ô race humaine, vous me faites bien de la peine. Des fleurs de bonne volonté. Avertissement. Mon père, un dur par timidité, est mort avec un profil sévère. J'avais presque pas connu ma mère, et donc, vers 20 ans, je suis resté. Alors, j'ai fait de la littérature. Mais le démon de la vérité sifflotait tout le temps à mes côtés. Pauvre, as-tu fini tes écritures? Or, pour le cœur de me marier, étant, moi, au fond, trop méprisable, et elle, pas assez intraitable, et tout le temps là à s'extasier. C'est pourquoi je vivote, bonne girouette aux 36 saisons, trop nombreux pour dire oui ou non. Jeunes gens, que je vous serve d'hôte. Copenhague, Elseneur, 1er janvier 1886. Elseneur, pour ceux qui ne savent pas, c'est le château d'Hamlet. Avant, dernier mot. L'espace, mon cœur s'y meurt, sans trace. En vérité, du haut des terrasses, tout est bien sans cœur. La femme, j'en sors, la mort dans l'âme. En vérité, mieux ensemble on pâme, moins on est d'accord. Le rêve, c'est bon quand on l'achève. En vérité, la vie est bien brève, le rêve bien long. En vérité, que faire alors de ce corps qu'on gère? En vérité, ô maison, que faire de ce riche corps? Ceci, cela, par-ci, par-là. En vérité, voilà. Et pour le reste, que tout m'est en sa merci. Petite prière sans prétention. Notre Père,
qui êtes aux cieux. Oh, là-haut, infini qui est donc si inconcevable, donnez-nous notre pain quotidien. Oh, plutôt, laissez-nous nous asseoir un peu à votre table. Dites, nous tenez-vous pour de pauvres enfants à qui l'on doit encore cacher les choses graves? Et votre volonté n'admet-elle qu'esclave sur cette terre comme au ciel? C'est étouffant! Au moins, ne nous induisez pas en la tentation de baiser votre cœur, mais laissez-nous en paix, morts au monde meilleur, paître dans notre coin et forniquer et rire, paître dans notre coin et forniquer et rire. Dimanche. Oh, ce piano, ce cher piano qui jamais, jamais ne s'arrête. Oh, ce piano qui geint là-haut et qui s'entête sur ma tête. Ce sont de sinistres polkas et des romances pour concierge, des exercices délicats et la prière d'une vierge. Fuir ou aller par ce printemps dehors, dimanche, rien à faire, et rien à faire non plus dedans. Oh, rien à faire sur la terre. Ohé, jeune fille au piano, je sais que vous n'avez pas l'âme, puis pas donné dans le panneau de la nostalgie de vos gammes. Fatal bouquet du souvenir, folle légende d'Hécatie, assez, assez, vous vois venir, et mon âme est bientôt partie. Vrai, un dimanche sous ciel gris, et je ne fais plus rien qui vaille. Et le moindre orgue de barbarie, le pauvre, m'empoigne aux entrailles. Alors, je me sens trop faux, marié, je tuerai la bouche de mamie, et à genoux, je lui dirai ces mots bien louches. J'ai le cœur trop central, et toi, tu n'es que chair humaine. Tu ne vas donc pas trouver mal que je te fasse de la peine. Célibat, célibat, tout n'est que célibat. Sucer la chair d'un cœur élu. Adorer de souffrants organes. Être deux avant qu'on se fane. Ne serais-je qu'un monomane dissolu par ses travaux de décadents et de reclus? Partout, à toute heure, le thème de leurs toilettes, de leurs airs, des soirs de plage au bal d'hiver, et tenez, ceci est ma chair. Et nous-mêmes, nous leur crions de tous nos airs, à moi, je t'aime. Et l'on se salue, et l'on feint, et l'on étudie dans les écoles, et l'on s'évade, et on racole
de vénale et triste folle, et Longin, en vers, en prose, au lieu de se tendre la main, de se serrer la main sans affaire, selon les cœurs, selon les corps. Trop tard. Des faibles et des forts, dans la curée des durs louis d'or. Histoire humaine, histoire d'un célibataire. Petite misère du mois d'août. Oh, quelle nuit d'étoiles! Quel Saturnal! Oh, mais des galas inconnus dans les annales sidérales. Bref, un ciel absolument nu. Ô loi des rythmes sans appel, que le moindre astre certifie par son humble chorégraphie. Mais nul spectateur éternel. Ah, la terre humanitaire n'en est pas moins terre à terre. Au contraire, la terre, elle est ronde comme un pot-au-feu. C'est un bien pauvre monde dans l'infini bleu. 500 seulement, 5 ressorts pour nos essors. Ce n'est pas un sort. Ah, quand donc nos cœurs s'en iront-ils en 8 ressorts? Ah, le jour, quelle turne! J'en suis tout taciturne. Oh, ces nuits sur les toits, je finirai bien par y prendre froid. Tiens, la terre va te faire traîner en l'air. Et pas choisi d'y naître. Et homme, ouais, nous y sommes. Tenons-nous-y. Ah, la pauvre terre, elle est si bonne. Oh, maintenant, je m'y cramponne de tous mes bonheurs d'autochtone. Tu te pâmes. Moi, je me vautre. Consolons-nous les uns les autres. D'autres poèmes. Ô géranium diaphane, guerroyeur sortilège, sacrilège monomane, emballage, dévergondage, douche, ô pressoir des vendanges des grands soirs, layette aux abois, tirent au fond des bois, transfusion, représailles, relevailles, compresse, et l'éternelle potion, Angélus, n'en pouvoir plus de débâcle nuptial, de débâcle nuptial. Et puis, oh, mes amours, à moi sont tous les jours. Oh, ma petite mienne, oh, ma quotidienne, dans mon petit intérieur, c'est-à-dire plus jamais ailleurs. Oh, mes petites quotidiennes, et quoi encore? Oh, du génie, improvisations aux insomnies. Et puis, l'observer dans le monde et songer dans les coins. Oh, qu'elle est loin! Oh, qu'elle est belle! Oh, qui est-elle? À qui est-elle? Oh, quel inconnu! Oh, lui parler! Oh, l'emmener! Et en effet, à la fin du bal, elle me suivrait d'un air
tout simplement fatal. Et puis, l'éviter des semaines, après lui avoir fait de la peine, lui donner des rendez-vous et nous refaire un chez nous, et puis la perdre des mois et des mois à ne plus reconnaître sa voix. Oui, le temps salit tout, mais hélas, sans avenir à bout. Hélas, hélas. Et plus la possibilité d'errer, hypocondrie et pluie, et seul sous les vieux cieux, de me faire le faux sans feu ni lieu, le pauvre faux sans amour, pour alors tomber bien bas, à me purifier la chair et exulter au petit jour, en me fuyant en chemin de fer, aux belles lettres, aux beaux-arts, ainsi qu'un ange à part. J'aurais passé ma vie le long des quais à faillir m'embarquer dans de bien funestes histoires. Tout cela pour l'amour de mon cœur fou de la gloire d'amour. Ah, qu'ils sont pittoresques les trains manqués. Ah, qu'ils sont à bientôt les bateaux du bout de la jetée. De la jetée bien charpentée contre la mer, comme ma chair contre l'amour. Sur une défunte, vous ne m'aimeriez pas? Voyons, vous ne m'aimeriez pas plus entre nous qu'une fraternelle occasion? Ah, elle ne m'aime pas. Ah, elle ne ferait pas le premier pas pour que nous tombions ensemble à genoux. S'il avait rencontré seulement A, B, C ou D au lieu de moi, elle les eût aimés uniquement. Je les vois. Attendez, je la vois avec les nobles A, B, C ou D. Elle était née pour chacun d'eux. C'est lui, quel qu'il soit. Elle le reflète d'un air parfait. Elle secoue sa tête et dit que rien ne peut lui déraciner cette étonnante destinée. C'est lui. Elle lui dit, oh, tes yeux, ta démarche, oh, le son fatal de ta voix, voilà si longtemps que je te cherche, c'est bien toi, cette fois. Il baisse un peu sa bonne lampe, il la ploie, elle, vers son cœur, il la baise à la tempe et à la place de son orphelin cœur. Il l'endort avec des caresses tristes. Il l'apitoie avec des petites plaintes. Il a des considérations fatalistes. Il prend à témoin tout ce qui existe. Et puis, voici que le reteinte. Pendant que je suis dehors, à errer avec elle au cœur, à m'étonner peut-être de l'obscurité à sa fenêtre. Elle est chez lui, et s'y sent chez elle. Et comme on vient de le voir, elle l'aime, éperdument fidèle.
dans toute sa beauté des soirs. Je les ai vus, oh, ce fut trop complet, elle avait l'air trop fidèle, avec ses yeux tout en reflet, dans sa figure toute nouvelle. Je ne serais qu'un pis-aller. Je ne serais qu'un pis-aller, comme l'est mon jour dans le temps, comme l'est ma place dans l'espace, et l'on ne voudrait pas que j'accommodasse de ce sort vraiment dégoûtant. Alors, je m'en irai comme un fou à travers l'automne qui vient, dans le grand vent où il y a tout. Je me dirai, à cette heure, elle est bien loin, elle pleure, le grand vent se lamente aussi. Et moi, je suis seul dans ma demeure, avec mon noble cœur tout transi, et sans amour, et sans personne, car tout est misère, tout est automne, et tout est endurci, et sans merci. Et si je t'avais aimé ainsi, tu l'aurais trouvée trop bien bonne. Merci. Simple agonie. Ô paria! Et revoici les symphonies de mai. Mais tu ne peux que te répéter, ô honte, et tu te gonfles et ne crèves jamais. Et tu sais fort bien que ce n'est pas du tout ça. Oh, que devinant l'instant le plus seul de la nature, ma mélodie, tout est unique, monte dans le soir et redouble, et fasse ce qu'elle peut, et dise la chose qu'est la chose, et retombe, et reprenne, et fasse de la peine au solo de sanglots, et reprenne, et retombe, selon la tâche qui lui incombe. Oh, que ma musique se crucifie selon sa photographie, accoudée et mélancolique. Il faut trouver d'autres thèmes plus mortels et plus suprêmes. Oh, bien, avec le monde tel qu'elle est, je vais me faire un monde plus mortel. Les hommes, ils seront ta musique, et tous les intérêts puérilement charnels. Ô fanfare dans les soirs, ce sera barbare, ce sera sans espoir. Enquête, enquête, seront l'unique fête qui m'en défie. J'entasse sur mon lit les journaux, linge sale, dessins de mode, photographies quelconques. Toute la capitale, motrice sociale. Que nul n'intercède, ce ne sera jamais assez. Il n'y a qu'un remède, c'est de tout casser. Ô fanfare dans les soirs, ce sera barbare, ce sera sans espoir, et nous aurons beau la piétiner à l'envi, nous ne serons jamais plus cruels que la vie, qui fait qu'il est des bêtes injustement châtiées, et des femmes à jamais laides. Que nul n'intercède, il faut tout casser. Alléluia, terre paria, ce sera sans espoir de l'aurore au soir. Quand il n'y en aura plus, il y en aura encore,
de l'aurore, du soir à l'aurore. Alléluia, terre paria. Les hommes de l'art ont dit, vrai, c'est trop tard. Pas de raison pour ne pas activer sa crevaison. Aux armes, citoyens! Il n'y a plus de raison. Il prit froid. L'autre automne, s'étant attardé vers les peines des corps, sur la fin d'un beau jour. Et ce fut pour vos corps, et ce fut pour l'automne, qu'il nous montra qu'on meurt d'amour. On ne le verra plus aux fêtes nationales, s'enfermer dans l'histoire et tirer les verrous. Il vint trop tôt, il est parti sans scandale. Ô vous qui m'écoutez, rentrez chacun chez vous. Jules Laforgue, Montevideo, 16 août 1860, Paris, 20 août 1887. Merci pour lui. Et merci à vous pour l'écoute. Et excuse pour les trop. Je vous signale quand même que Sainte-Laguenie, il y a une partie qui vous a été donnée dans le désordre, mais vous avez tout à vous de reconstituer. Il s'appelle Jules Laforgue, il mérite d'être connu.